Kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Kancho, Kuya Yufeng. May pa ba sobra han iyo ginharampangan ha break time? Pwede pa ipahat niyo nga dihamon hi Kuya Yufeng, mga kasugbo nga kahanginan. Yes, kumusta naton mga kasugbong? Sureness, pag sinabing kasugbong, iyan, super arisgado. Diri la kuno it aton nagsisinunod-sunod hit lambong. Sa mga kasugbong, an iton iyo ginkakabisihan, yana nga adlaw han Huwebes, Marso 19. Kurikis kita, ano, Kuya Yufem? Dani kita nagsasayop ini nga mga pagtagapitsa. Yay! Pero kuno it nga 12 nga it 28, di man gud kuno it nagsasayop hi Ate Sok. Alams na! May balita og yupi po nga afternoon nga dadto nagpakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Bisa kamo hit kon super okupado, damay ta iyo ginkakabisihan, ilabi na an naniniguro matangpos adton ira mga iginlinya nga mga aktibidad, mga sadang matapos nga mga buruhaton, yana nga adlaw han Huwebes, ilabi na nga, ano na ini iton aton oras? 20 minutos na nakalabay ha alas 4. An aton mga igkarasi, mga kawani ni Mano Gobyerno, an didi ha syudad han Borongan, diri pa hira nagpapatuman hadton compressed 4-day work week. So, ngada pa hira hiton alas 5 yana nga afternoon. Gawas na la naman an iba nga mag-overtime hin libre kay damo adton ira mga trabahoon nga kinahanglan matapos. Diri na dapat igpinabuwas-buwas kay diri kuno it mahuwas, ate. Didi hamon ha syudad han Borongan. A few minutes ago, bagan tinarias hin sakadali. Pero wara ngani it ada kabisigi adton aton nga mga tanom. Reklamo dida man kuno, iyay. Balitaw, thanks God, hini nga nagtitikaupay nga panahon. Ngani, pwede iton hiton aton i-share adton pagtansya liwat han PAGASA hiton magigin kamutangan hiton aton panahon ha masunod nga 12 ka oras ngan hiton masunod pa nga mga adlaw. Ngan to papatikim, waray nira nakikita nga raet-daet. Pagtansya nira, waray mahuhurma nga raet-daet ha masunod nga mga semana. Dida adton ira igin-share nga Tropical Cyclone Threat Forecast. Uy, adi na, may na na-join ha aton ni Jennifer Golmatico Tancho, bayi, ngan sugad man paki-greet na la ha kan Mana Leonor Balaong, an aton arisgaduhan nga farmer, dida naman ha Barangay Can-abong. Adi liwat hi Clarita Fortesa, uy, kasukan man gud ni Nanay Mirna. Musta iyo, Nanay Mirna? Nakapag-asintar na ba kam nga hi Kuya Eddie hadton iyo bunuan? Watching hi Clarita Fortesa. Forteza. Didto naman ha QC, ha Commonwealth, ha Quezon City. Ngan sugad man, joining liwat ha aton hi Agnes Roses, didto naman ha Cavite. Uy, didto ha Cavite, damo iton aton mga igkasiwaray. Bisan an mga kasuokan ni Kuya Buboy, adto it hira ha Cavite. Nagninegosyo. Speaking of negosyo, kumusta adton aton mga kasugbong dida adton mga business establishment? Naka-boundary na ba kam? O lapos han boundary adton iyo income? Anyways, maupay man an panahon. So, adton may-ada mga tuyo, may mga paraliton nga mga tindahan, an may kuno ipapalit, ate, alang kay nagniniguro gud. Naniningkamot nga maka-income. Kay may-ada nam livelihood, ate. Bisan kon naghihimakuri la yana diri hiton kasamukan didto naman ha Golfo. Ha Persian Gulf, partikular na didto dapit hit nga may Strait of Hormuz. Yay, sige. Kon ano man it maihatag at ni Mano Gobyerno, arangkada na la daman kita hiton paniguro hit aton matagsa nga, kada tagsa nga paningkamot. Uy, adi liwat hi Ed Ador Hesido, hello ate. Maupay nga kulop, watching from Kankaligdas. Uy, mga kasuokan ini ada ni Kuya Mermer, ni Pogi Ador. Didi naman ha City Traffic Management Office. Ay, ngada liwat hadto an aton mga kapatid, didi naman ha Barangay Santa Fe, ngadi naman ha Kanhaway, kumusta kam? Ilabi na iton bisi-bisihan dida na may pagpinabaysa hiton ira matandugon beach resort. May sugad man kan Kuya Rodrigo Aboy, didi ha Santa Fe. Igkasiin Santa Fehan ni Kuya Eufem. Ngan iton aton yana pagkahironyo, nakasugbong ha kahanginan, labot la hadton pinaka-latest nga weather forecast nga ig-share ha aton, nga igin-share ha aton han PAGASA, nga aton naman ig-share dinhi naman iton aton taramdan nakasugbong ha kahanginan, kon ano ba iton mga weather system nga nakakaapekto hiton aton nga panahon ha bug-os nga Pilipinas, nga sugad man, ano daman iton ira pagtantya hiton magigin dalagan hiton aton panahon ha masunod nga mga semana. Daki pa adton mga gigiimportante nga mga paanunsyo. Inaghitabo kami nga hi Ma'am Hazel Ribong, didi naman ha City Hall, para han mga young ones, aton officer in charge sa CSWDO, ngada naman hadton aton mga young ones, ilabi na adton mga benepisyaryo han Direkta Ayuda Program, nipapahinumdom kam nga turo-tomorrow, burubuwas na ha, adton pag-start han LGU Borongan han pangarawat han aplikasyon para naman hadton pagpadayon nga pagpapatuman hini nga programa nga pagduduhol hin monthly allowance han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan ngada hadton mga senior high, college students ngan ALS learners nga adton ira pag-aram equivalente na, ano, hadton grade 12 and grade 11 and 12. So, turo-tomorrow yan, didto naman ha Arayupan, ha multipurpose gym, ha Motor Pool, ha Barangay Campisao. Sana diri upod an nasabi nga lugar, didto hiton may Campisao area, adton igin-schedule liwat nga power interruption hiton ESAMELCO this coming Saturday. Kay Sabado at adton whole day nga activity yon. Ginpapakita yana ni Kuya Eufem, Direkta Ayuda student nga pag-apply na, ano, nira para maka-avail han nasabi nga programa. Sana diri upod, ano, hiton gin-schedule nga brownout. Anyways, nasiring man la, didi hiton may supermarket area ngan ha Ucab nga parte hiton Campisao yon, no? An galing didi hiton aton ka-partner. Ngan upod pa dyan iton Barangay G daman, dida kanda Kap Nerin. Yan, Direkta Ayuda Student Allowance Application. Tapos, it nga mga pagtag-aplikasyon para liwat hadton mga Boronganon nga magpapakasal, ilabi na nga ma-join hadton libre nga pangasal, civil po in hiya nga pangasal. hiton Kasalang Bayan, dida hiton yana nga tiarabot nga Hunyo nga selebrasyon han pagigin syudad han Borongan, haros month-long celebration han Charter. Charter Day is June 20. So, iton nga pangasal, it's either 18, 19, basta antes it hiya. Usually, hiton katungtungan hit Charter Day celebration. So, nakarawat na liwat adton City Civil Registry nga buhatan hit lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Sige, pasyada na la kam ngadi naman ha City Hall, ngadto hiton second floor hiton City Hall building. Mag-abi-abihon man iton mga kawani, parsupo hit ha ira bossing. Kan Ma'am Maria Luisa Azul the Third. Way kinahanglan ngay-an hi beauty ngan hi handsome, mag-uupod ha hadto na pag-apply, pagpalista. Ngan didto gi-explicar nira iyo Ate Malu, nira Ma'am Malu, adton kadugangan, adton mga requirements. Hit iyo pagkadto, duha la, bisan la adton iyo birth certificate, ngan adton iyo valid ID. Bisan ano nga valid ID nga magtaparig-an hiton iyo pagigin noypi. Balitaw, hiton iyo pagigin tuminungnung hit syudad han Borongan. Uy, joining us, adi Wing Ilogario Makatabas. Hello, ate, maupay nga kulop. Watching hira didto naman ha Tondo, Manila. Uy, ano dida iton iyo ginkakabisihan? Uy, ha Tondo liwat, maribhong damait. Damo damait iton aton mga igkarasi, Waray. Ngan may liwat kita panawagan. Ano man ini, oportunidad hin panarabahoan, magkaduduma hin special recruitment activity adton Public Employment and Service Office of PESO Borongan City. Ito next week pa, agap ini nga paabiso para daman ka makapag-andam hadton mga requirements. Upod ko na munar, ate. Uy, libre it hiya, adi. 27, Friday. So, sunod nga Biyernes. And aton daman ig-share yun. Siya iti chat nga pinakikita ni Kuya Eufem. Iton nga infographics, credit po yan. Ngada naman hadton aton nga mga kasugbong hiton PESO, Public Employment Service Office, magduduma hin special recruitment activity adton LOSVMIN. Subot sidngon Luzon, Visayas, Mindanao Employment Agency Incorporated. Dida hiton Marso 27, usa ka adlaw, maghapon, alas 8 hit aga, ngada hiton alas 5 hit kulop. Kinahanglan mag-apply kamo in person, ikaw mismo. Kon hin-o adton interesado magtrabaho ha langyaw, ikaw mismo adton mag-a-apply, syempre. Adi, ginpapaandam na la kamo hadton iyo updated nga resume. Uy, ngan not necessarily nga maggagarnatsa. Nasiring didi, ini nga pa-info nira Ate Bianca Limbawan Agda, iton aton PESO manager, dress neat and ready to impress. Alang, kinun-kuno pinirinsa. Come early to secure your spot. Sige, unina aton in igdidetalye, so dida la kam, ngan kalakipan ton mga kadugangan nga pa-update coming from han ginkabisihan aton aton mga kasugbong han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan kay 104 at kapaypay adton ira order and calendar of business sa naglabay nga sesyon han Lunes. So, kuan pala, katunga pala an aton na i-share. An ira mga gintratar, gin-aprobaran han nasabi nga sesyon. Ano pa naton i-share? Kalawan naton didi adton aton colleagues. Yes, ano, wara ta na hingangalimtan. Uy, ayaw kuno hingalimti. An aton mga my friend nga nagbe-birthday yana. Ada hi Joseph, an aton ini artist, an ini supo kan Tita Ruth, mga pagdekorasyon, Kuya Eufem. Kon mag-anibersaryo kamo nga hi Madi Undit, hadto niyo wedding anniversary, ito, pwede niyo asya papagdekoraron. Iyo Kuya Joseph Balanay. Ano pa it nagbo-birthday han aton liwat, my friend, didi naman ha City DILG. Thanks so much ngada kan Mimel, adton mga pa-info, masasarigan liwat ini nga staff. Ito an aton batan-on pa nga bossing it City DILG. Hi Attorney Delantar Johnson, ni Sir Johnson Delantar. Happy, happy birthday, Mimel. Yana nga adlaw, imo. Yes, usa pa naton nga kasugbong an DILG, Ate Jenamy Lassiter Lobrio. Liwat adton birthday, ngan an aton liwat ka-FB friend, nagbe-birthday liwat yana, adi. Ay, kuno nangangalimti ate. Yes, nagbe-birthday hi Ate Susan Durango. Ngan tanan han mga nagbe-birthday yana nga adlaw han Huwebes, Marso 19. Happy, happy birthday. Labi na adto nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Malipayon po nga pagsalin-urog adton iyo kumpleanyo. Ngan padayon nga bendisyonan it iyo kinabuhi, it iyo mga ginkakabisihan, lakip na adton iyo mga loved ones. Siyempre, hi Lord God gad it mabendisyon. Pero pa man. Ang adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng iba yung pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 37 minutos na nakalabay alas 4, mga kapatid, mga kasugbong. Labot la iton live streaming, FB Live, iton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan, it mga programa dinhi hiton istasyon. Iyo liwat kami mababatian dida naman hiton iyo mga smartphone. Paki-download la po hadton apps nga PBS Receiver. Presto, ngatanan nga mga Radyo Pilipinas, dinhi naman hiton archipelago hit Pilipinas. Tikang didto ha Batanes ngadto ha Jolo, Sulu, Tawi-Tawi, nga mga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. In mababatian niyo, mapili la kam kun ano nga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko an iyo panmamatian. Siyempre, dinhi Eastern Visayas. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Hira naton kag-anak nga nagtahol pagmalapalit hin radyo, Kuya Eufem, nga diri binatrihan kay mahal ita battery, solar panel. Nag-level up na nat kag-anak, diri na awigon kay wara na man kuno hit. Magpapalit daw gud online na niya pagbutong. Sige, maka-copy-paste hi Ate Sok. Thanks much. Adi adton na pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA nga ira gin-share dida adton ira official website, www World Wide Web. Kanina han alas 4 han kulop, buot sidngon 30 minutes ago. Adi adton mga weather system nga nakakaapektar hiton aton panahon dinhi hiton mga lulugar ha Pilipinas, northeast monsoon, apektado hin adton extreme northern Luzon, whereas, uy, apektado kita hin easterlies. Wara man kanina han morning nga pa-update han PAGASA. Easterlies, apektado hin adton Luzon ngan Visayas, so, hin nauli kita, Kuya Eufem, hin evening. Nagbubukaton. In maupay talaga may naton dara nga payong kay danay talaga natigda hin pagtarias. Ta kay tikang yana sumirak hin puwerte, Mister Sun, tapos tatariasan kita, o, di ngani super hingka, resil hingka dyan. Diri ngani makusog, ano, iton aton immune system, yay, diretso kita talaga maglalain na iton aton pag-abat iton aton lawas. Adi, nasiring hi PAGASA, Batanes, Ilocos Norte, Apayao and Cagayan, partly cloudy to cloudy skies with panalagsa nga talagudyi nga pag-uran dara han northeast monsoon. Didto naman ha Metro Manila, sugad kan Dawing, Metro Manila and the rest of Luzon. Oy, parehas naman dinhi ha at ha Visayas. Medyo maarom iton aton kalarakan, makaka-eksperyensya naman kita hin panalagsa nga pag-uran. Didto an gingamit ha, with isolated rain showers. So, panalagsa nga pag-uran. Didto han aton una ginsabi, Batanes, Ilocos Norte, Apayao and Cagayan, pag-describe han PAGASA han weather condition in medyo maarom hira with isolated light rains, as in mga pagtarias la. So, magigin, kun tumarias man ha aton, medyo mas masurslog hin talali. Okay, rain showers an gingamit. O di kaya makaka-eksperyensya naman kita hin mga pagdalugdog, paglilinti. Gratis. Ni easterlies, so easterlies ay kan pagdaug-daugay. Labi na kay busy kami didi hit panmari, bangin mahulos an mga binarihan ton aton mga risgaduhan nga mga rice farmers ngan han mga manaratik. Whereas sa Mindanao, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Dara han localized thunderstorms an darunggan yana nga panahon nga nagmiminahal it presyo it bugas. Uy, it's a fortune na iton, ano ini, portunado na, it portunado talaga. It may-ada mga tanom, diri hira super hin kaapektado hit pagminahal hit bugas, daw nasiring didto adton, ano ini kadaw la, pag-monitor nga estable naman. Sige, sige naman iton supply. Haros kada semana, may-ada ginsusupply nga bugas hadton mga traders coming from Leyte, ngadi naman ha syudad han Borongan. An iba pa ngani, tikang naman ha Northern Samar, partikular na ha Labizares. So, kun waray mga parag-uma, mga rice farmers nga nangangarisgar, bisan ta pa may iparalit, panmimiyawon ta it ngat mga kardero. Tapos, siyempre, mansusurok-surokon kita hit gutom. Aw, yadi, Gera, Jenny, kumusta, baying? Watching, kun di kit nagsasayop. Where are you yana? Diri mi gre-greet ani mga kasuukan. Sige, asya, ito naman ginpapakita ni Kuya Eufem, an pagtantya na mait han PAGASA. Wara la naton it mai-share, kakilab kay medyo antes pa kita sumalang dinhi naman ha Sumat Istihanon, wara po yan nahipo-post pa hadton iton PAGASA, it ira pagtansya hiton nga mga taga weather outlook, iton masunod nga mga adlaw, kon pananglitan, mamamay-ada ba makikit-an, mamomonitor nira nga mga low pressure area. So far, waray man. Thanks God, sana tuloy-tuloy na in nga maupay nga panahon para naman makaarangkada iton aton mga rice farmers hiton pag-harvest hadton ira mga, ano ini, mga babrion. Thanks God, an iba talaga as in pinarayan talaga adton ira mag-upay, magbuswak, ano, adton in mag-upay talaga an ira babrion. An iba naman, naapektuhan da man hadton pagbinubunek, siya it nga medyo didto han iginsaod han rice retailers coming from nga bugas sa Northern Samar. Native adto hiya, in may-ada hiya itom-itom, dara ngani nga naapektuhan adton humay han sobra nga uran nga gin-harvest hin agap hadton aton mga rice farmers nga diri pa hiya gihinugi para may gihap hira mahitupsan pagpulsan. Sige, ngadi kita, rice, sunrise, sunset. Sunset is at 6:07. So, natika evening na iton iya pagtunod ni Mister Sun, whereas natika agap-alaw ita iya pagbunias at 6:01. Buwas. Sana, kuanon pa kami ni, bugnaan pa, dear God, hin damo pa, maka-witness pa kami hin damo nga sunrise. Pagtagan, coastal water condition. Oy, thanks much liwat adto naton, my friend, nga aton ginhibalag didi ha City Hall. Oy, sige, bugnaan da may it nga iyo ginkakabisihan. Yes, didi kasi ha aton, di ba, Pilipinas, damo iton aton mag-upay nga mga beach, mag-upay nga mga, diri iton aton coastline, mga rock formation, nga nagigin surok da main han livelihood hadton aton mga taga-community. Hala, didto, pagtaga coastal water condition. Eto, Southern Luzon, Visayas, and Mindanao, ay, thanks God. Slight to moderate, sana tuloy-tuloy na in nga mga adjective it pag-describe. Bang diri man buwas sumiring rough. Pero nasiring man hi Ivan, diri da sugad hin kamabalud. Adto man hiya ha isla, ha? Ando Island. Nasiring hi PAGASA, slight to moderate at 0.6 to 2.5 meters an posible nga kahitas-an hit balud hiton coastline han Southern Luzon, Visayas, and Mindanao. The rest of Luzon, slight to moderate trends. Upod na hin ba, PAGASA, didto naman ha Batanes. Kay nasiring man the rest of Luzon, so upod na gad hira. Slight to moderate at 0.6 to 2.1 meters. Ngadi kita iton ginpapakita yon ni Kuya Yufem, asya it hiya iton kanan PAGASA, pagtansya eto, potential forecast, iton tropical cyclone threat potential forecast. Adi iton maupay nga paanunsyo ha aton hiton PAGASA. Again ha, kuan la in, forecast, pag-estimate, pagtansya. Ginpagawas in han PAGASA kakulop, kay Wednesday man kakulop, ini nga pagtaga TC threat potential in every Mondays, Wednesdays, and Fridays, ini gin-share hit PAGASA. Pero antes kita sumalang kakulop ha Sumat Istahan, wara pa ini nira mahipapublish dida hadton ira website. Adi adton forecast summary. Week 1, pag sinabing week 1, hini nga tropical cyclone threat potential forecast is kakulop Marso 18 ngada hiton 24, so ngada hiton Tuesday, nasiring hi PAGASA. Adton tropical cyclone-like vortex, TCLV, in, diri nira makikita, is not seen inside. Diri nakikita dida hiton, sana wara makikita. Kay wara man kikitaon hiton Philippine Monitoring Domain, PDM. Tapos, nagsasabi pa, base adton mga model forecasts, naginsasabi daw gud nga waray ato, no TCLV formation, waray tropical cyclone-like vortex nga nahuhurma, but sidngon waray daw hin tropical cyclone nga madedevelop. Waray mahimo nga tropical cyclone hini naman nga week 1, unlikely nga may-ada tropical cyclone nga madevelop. Dida naman iton week 2, March 25 to 31. So, ngada na hiton katangpos hit bulan hit Marso. Nasiring hi PAGASA, base hadton nakalap nira nga impormasyon, adton forecast, nagsisiring daw gud. Forecast suggests nga adton TCLB formation, nga adton pagkamay-ada hin tropical cyclone-like vortex, nga may-ada hin mahurma in, kuan hiya, low, hibubu adton probability. So, haros waray daw mahuhurma nga tropical cyclone-like vortex. Dida naman hiton kanan Philippine Monitoring Domain. Salit, waray tropical cyclone formation nga mahuhurma ha masunod nga duha ka semana. Thanks God. Again, mga kapatid, forecast in, ha? Pag-estimate, pagtantya. Pero haros asya mait hiya. Di ba, atan hadi, no, at nga Tinori, o, gin-forecast mat nira, nga diri talaga masulod hiya hiton Philippine Area of Responsibility, nga bisan pa hiya, di ba, na-develop hi Nori into, hi Nori, nagin TD, nagin TS, hasta nga nag-recurve, natunaw, binalik ha pagin TD, hasta nga LP, hasta nga nawara na hiya. Kon di man nira pinananalapang, may man dama hinira, ano, tan ira satellite nga gingagamit hini ni PAGASA, ini nira gingungulik-kulikong ha kay matitilikbong. May-ada liwat hini nira satellite nga gingagamit. Di hala, aton maat didi igin. Ano ini? Balawan aton didi. Adit hiya iton ngaran hita satellite nga ira nagpo-provide hiton nga mga satellite image. Adiin, adton Himawari VS, so, iton, asya it hiya nga satellite it nagpo-provide an sinunod in hadton kanan GMA mga satellite. Adton Japan Meteorological Agency. Balawan naton talaga didi adton aton gin-research. Karukan nina. Oh, sige, tukuran ta la anay kam. Waray ka na, Ingkoy, mahinunumdom san dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Yes, Himawari Geostationary Weather Satellites. Yes. Asya iton ira hit surok hit nga mga image nga igin-share hiton PAGASA. Ano naman igin-share dinhi naman hito estasyon DYS Radyo Pilipinas Borongan, adto nga iginpakita kanina ni Kuya Yufeng. Asya nga nakakapagtansya adto hira naton igin-share kanina nga pagtaga tropical cyclone threat potential. Hoy, san hangin. May-ada ba nagkahuhurma nga mga daot-daot? Luwas pa hiton Philippine Area of Responsibility, kon in hibahiray in, kon may-ada man, kon magle-level up ba into TD, kon matutunaw, kon ano iton ira magiging movement. Katampi san paghinikugmaan, waray katapusan, lunlun la kalipan. Mga saad diri gud igsisikway, waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Yes, para ngada hadton mga ginpapalangga nga mga young ones san syudad han Borongan, partikular na adton mga senior high and college students, lakip an mga ALS learners, ilabi na an mga Boronganon nga dinhi naman ha downtown area, mga barangays within han poblasyon, sa Butsidngan, Barangay A, A, B, C, D1, D2, E, F, G and H. So, gin-schedule ha adton iyo pag-submit hadton mga aplikasyon para han direkta ayuda, student allowance, burubuwas, Marso 21, Sabado nga adlaw maghapon, adto ini pagdudumara ha multi-purpose gym ha Motor Pool ha Barangay Campisao, didto dapit kanda Kuya Kurt. Uy, Kurt, paribho nga didto an im downtown mall. Adi adton mga requirements siring ni Ma'am Ribong, kinahanglan na kon mahimo, kompleto rekados na, ano, ha? Adton iyo requirement. Kay dida iton aton natitimpaugan nga mga payout, usahay. Nalilikatan kam dida hadton lista, kay kon diri kompleto adton iyo requirement, danay diri na kam naghihit, ano ini, bisan kon ginme-message kam, da siguro busy da man liwat kamo adton mga benepisyaryo, danay diri na niyo naakomplisar adton mga dapat pa niyo akomplisar nga makapagkompleto hadton mga requirements. So, wara sama, kon dida pa la hiton iyo pag-apply, hiton burubuwas, in kompleto na adton mga requirements. Adi para ton senior high school and ALS learners, adto, siyempre, iyo gaakomplisar adton direkta ayuda application form, tapos adton iyo certificate of enrollment, han, as of January 2026. Siguro yana, may nahit niyo nga nasabi nga mga requisitos. Kay ngan hadi pa man ig-post, ano, an aton mga kasugbong, an CSWDO, dida pa han naglabay nga Miyerkules nga adlaw. Susobra na hin semana. Adi, asya ta para han ALS learners. Haros asya la gihap adton mga requirements. Adton iyo ga-accomplish, kompleto nga pag-akomplisar hadton direkta ayuda application form, tapos adton original hini nga porma. Certificate of Enrollment as of January 2026, tapos adton iyo report card para han first ngada han fourth quarter grade. Then, adton iyo school ID and voter certification. Yes, kay adton, pero niton edad ko, iyo pa miton senior high, yan didi it batid, kay may niya chikiting. Magkita niyo, senior high ngani, grade 11 and 12. Sige, kon 15 anyos na kam, o nga, nag-arayom in nga aton mga paanunsyo. An magki-15 anyos na, dida hito November 2, nga BSKA, nga piniliay, pwede na kam hit magparehistro para magkamay-ada kam hin voter registration certification para ma-certifyan kamo hiton Borongan City Comelec Office nga rehistrado kam nga botante. Pero hindi naman yan agad-agad nga kataliwan iyo magparehistro, diretso na ka matatagan han nasabi nga sertifikasyon. Kasi kon bag-o pa la kam nga nagparehistro, in igpapaagi pa it hin ERB, Election Registration Board hearing, sisihaon pa it nga iyo aplikasyon hin voter registration. So, lakip dida han mga requirement. Para naman han college students, duly accomplished Direkta Ayuda application form. Kon bag-o pa la kam tomorrow, kon wara pa kam pagparehistro, tomorrow ada ha City Comelec Office, adton aton mga kasugbong kay waray nira naka-schedule buwas nga adlaw han Biyernes nga satellite voter registration ha kabarangayan. Han yana nakadto hira Barangay Surok, han sugad man han naglabay nga duha ka adlaw, nakaliwat hira ha kabarangayan. And bisan pa ngani hiton adlaw han Sabado, ngani hiton mga fiesta opisyal, may puhid voter registration. Bangin man la daman, kasi pag nagparehistro kam, may-ada hit stub nga igahatag ha iyo. Karig-anan nga hikamo in nagparehistro. Kon bangin man la daman, pwede niyo asya mahipresentar. Para han bag-o pa la nga nagparehistro. Ito, upod atan requirements and voter certification. Para han mga estudyante naman ha kolehiyo, Pareha, siyempre, adton pag-akumplisar niyo adton direkta ayuda nga porma. Tapos registration form para han second semester han 2025, 2026, yes. Kay ini nga igahatag yana nga, ini yana nga mga aplikasyon han direkta ayuda in para hin han second semester, ikaduha nga semestre han academic year 2025, 2026. Tapos, certificate of grades. Ito sana may-ada damahin niyo. Kay danin asya it nakakaulang. Pero para dida pa man hadton first semester. So, may-ada nagahit-ada. Laki pa adton iyo school ID ngan voter certification. Asya la gihap ini adton mga kinahanglan. Sana dida hiton Sabado nga pag-apply niyo didto naman ha multipurpose gym ha Barangay Campisao, ha motor pool, inkompleto na, ano, adton iyo mga requirements. Yes, 13 minutos na la. Ay, para aton mga interesado magtrabaho ha langyaw, do may didi, ma'am, yes, may-ada special recruitment activity, SRA, nga paanunsyo adton aton mga kasugbuongan PESO, Public Employment Service Office, para ini hin mga panarabahoan ha langyaw. May-ada ngadto ha Hong Kong. Eto, kay hirani la dinhi aton ha Pilipinas. Mga house helpers, ngan sugad man ngadto naman ha Malaysia, ngan Brunei Darussalam. Mga house help worker liwat. Eh, may kaya hini an sito ha, dili tinalalaan. Ipag-in-house helper ngadto naman ha langyaw. Diri la didto mga pugon it ira gintutuonan. Makinuan da mait na, Kuya Yufem. May mga timer, mga tech na rin yun. Daw may-ada didi pagtaga Saudi Arabia and Kuwait. Ilani kamo hit ngadto kay sino pa didto nga dapit? Hong Kong and Malaysia ngan Brunei Darussalam. Dida ini hiton sunod pa nga semana. Sunod pa nga semana nga SRA, adi hiton lobby han City Hall, Marso 27. Anay. Asya gad. Okay, tomorrow, tomorrow ka dyan. Next week, didi naman ha City Hall, magpapatuman na han 4-day compressed work week. Sige, mag-overtime na la liwat hini adton mga kawani niyo Ate Bianca para mag-assister hini naman nga Los Bimin Employment Agency Incorporated. Kasi March 27 talaga iton ira schedule. Dinhi kita maghinay-hinay hin pagsalibadyo adton pagtaga SP update. Sa tomorrow na la, may kita naman mga good news nga may share adton pagdonar induno an lokal nga pamunuan hin mga ekipahes nga adton mga eskwelahan, mga barangay. Ngan ikaw na sangkay, sige na kon sapo. Sige, well, time is up. Alas 5 na, so damo na la nga thank-you ngada ha nag-join ha aton nga live streaming, an nanmati ha radyo. Sa ngaran po hit bug-os nga DYS family han amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy, ngan syempre an aton super tech liwat nga engineer, Engineer Coach Yufem. Thanks much, Kuya Yufem. Ay kam babaya ha. Kay magsasarayaw pa kam it pinakahiluag nga dance floor ha universe. Magkakareunion kamo dida naman hiton Ballroom ng Bayan and More. Iyo makakausa hi Ate Daisy Belizar. Pero antes hiton, magbabalita anay kita han news update. Yes, adton aton ig-share, may kalabutan ini, ito, hiton aton igsusun-ad. Didi ha amon nga syudad han Borongan, estable iton supply hit bugas, ugaring padayon adton pag-inumintuhon han presyo. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Radyo Pilipinas News Update. Monitoring hit LGU Borongan, ipinagi hit City Agriculture Office an agriculture commodities, partikular hit bugas, sa Borongan City Supermarket ha Pilimbawan Street han Miyerkules, Marso 18. Ini nga price monitoring ginsiha an presyo han bugas han 10 nga rice retailers han nasabi nga merkado ngan aadi adton presyo han bugas. An pinakabarato in sambulawan nga bugas nga mapapalit ha 43 pesos ngada 45 pesos an kada kilo, ug may-ada liwat tag 52 pesos ngada ha 60 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an red rice in mapapalit ha 62 pesos ngada 68 pesos an kada kilo, ngan an glutinous rice o pilit nga busag an presyo in 70 pesos ngada 75 pesos an kada kilo, samtang an tapel in tag 120 pesos ngada tag 130 pesos an kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in aada 2,550 ngada 2,800 pesos an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada ha 1,586 ka sako an naka-stock nga bugas han nasabi nga retailers nga nagpapabilin daw gud nga estable an supply han bugas ugaring nag-umento an pasahe han igindi-deliver nga bugas ug cash on delivery na an pagbayad. Ini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agri-fishery commodities sa syudad in pinangunahan ni Senior Agriculturist Maria Luz Cabo, kaupod an mga kawani han City Agriculture Office sa superbisyon ni City Agriculturist Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.